I would say the real beginning was in 1979. 本当に全てが始まったのは1979年のことです。That's when I had a UFO sighting with my family. 当時私は家族と UFO を目撃しました。I was in college at the time. I had just gone home for a couple of days. 大学生で2、3日ですね、実家に帰省していた時のことです。It had started to snow and I looked outside in the forest across the street and there was the UFO. 雪が降り始めて、道の向こうの森の方を見ていたら、そこに UFO があったんです。It was like a giant sun floating in the forest. 巨大な太陽が森の中で浮遊しているような感じでした。And for some reason, I wasn't scared. I was so excited. I wanted to run into the forest. なぜか怖くなくて、逆に森の中にかけていきたかったことです。My father wouldn't let me. でも父親がさせてくれません。So that was really the first, kind of like a wake-up call. これが私の最初の目覚めの時と言ってもいいですね。目覚めの呼び声。From that point on, I was really hungry to understand our connection with the universe. その時から私は人間と宇宙とのつながりを本当に知りたいと切望し始めました。So in college, I was studying psychology. 私は大学で心理学を専攻しました。Part of the studies was to learn self-hypnosis. その内容の一部がですね、自己催眠、自分に催眠をかけるという部分です。And as I was learning self-hypnosis, I began to notice that I could receive communication of some kind, though it was very, very basic at the time. 自己催眠をかけ始めながら、時々ですね、本当に基礎的なものですが、何らかのメッセージが来るようになったんです。So I graduated college, 卒業して、and then I was living on the east coast of the US in the Boston area, and then I moved to Los Angeles. それまではアメリカの東海岸のボストンのあたりに住んでいたんですが、その後西海岸に移住しました。So now it is 1983-ish. この時に来るともう1983年ぐらいですね。And everything started to go really quickly at this point. その後すべてが本当に加速し始めたんです。I was having more UFO sightings, even over the freeway in Los Angeles. もっともっとですね、ロスの高速道路の上でも UFO を見るようになりました。And I think one of the things that really accelerated the process was finding the book by Shirley MacLaine called Out on a Limb. 特に私のプロセスを加速させたのは、当時出ていたシャーリー・マックレインの本で Out on a Limb というものです。In that book, that's when I discovered what trans-channeling was. その本を読んだら、トランスチャネリングとはどういうものか理解することができました。One day, a friend called and said, "Hey, let's go see a trans channel." ある時ですね、友達から電話がかかってきて、これからトランスチャネリングを見に行こうと言われたんです。And the friend said we were going to see a man that was channeling a doctor. これからお医者さんの霊をチャネリングする人を見に行こうと言われたんですね。But when we got there, it wasn't a guy channeling a doctor. でも実際に行ってみたら、お医者さんの霊のチャネリングじゃなかったんです。It was a guy channeling an ET. 宇宙人のチャネリングだったんです。And all of you in Japan especially know who that ET was. その宇宙人が誰かは日本の皆さんのほとんどが知っていると思います。That's the entity called Bashar, channeled by Daryl Anka. バシャールですね。そしてチャネリングしていたのはダリル・アンカです。So at the very beginning, I started to go see his channelings because they were in a living room and there was less than 20 people usually. 当時は誰かのリビングでチャネリングしていて、そして参加者も20人以下でした。And I would go maybe 3 times a week sometimes. 私は週に3回ほどそれを見に行っていた時もあります。That was a really special time of my life. 人生でも非常に特別な時でした。And my development started to happen really rapidly. その後、私自身も急成長していったんです。One night I had a dream, and in the dream, a boy from India appeared. ある夜夢を見て、夢の中にはインド人の男の子が現れました。He touched my chakras and he said, "You will be a channel." 彼は私のチャクラに触れて、あなたはこれからチャネラーになると言うんです。That's pretty clear, but it kind of freaked me out. かなりクリアなメッセージですが、私は驚いてしまいました。But it was as if the universe was really just pushing me in a direction. でもこれは宇宙に背中を後押しされていたっていうことなんですね。So after that, again, everything started to accelerate. その後再び全てが加速し始め。
And when it accelerated, I got maybe the phone call that began to change my life. ちょうどその頃に私の人生を変えるような電話がかかってきました。It was the wife of Daryl. Her name is Erica. ダリル・アンカの奥さんでエリカという人からの電話です。And she said to me, hey, there's this woman who's giving a channeling class and there was one space left and I signed you up for it. 彼女が言うんですね。ある女性がチャネラー養成講座を開催してて、1枠しか残ってなかったから、あなたの名前入れといたわよ。So it really seemed like I didn't have a choice. もう他に選択肢がない感じでしたね。This class met every week, every Saturday afternoon for about 4 hours. この養成講座はですね、毎週土曜日に4時間ぐらい開催されました。It was supposed to only be a 12-week class. で全部で3ヶ月のクラスでの予定だったんですが、But we ended up being together for a year 最終的に1年ぐらいみんなで学んでいきました。because nobody wanted it to end. というのは誰も終わってほしくなかったからです。For me, what was really amazing was that this class was like tailor-made for me. ただ驚いたことに、このクラスはまさに私のために特別に作られたかのように思いました。I mentioned that I had a degree in psychology. 心理学を専攻していたと言いましたね。And the class happened to be overseen by a professor at the University of California in Los Angeles. この養成講座を監督していたのがアメリカのロスのカリフォルニア大学の教授だったんです。These professors were studying what happens to trans channels as they develop. この教授たちはトランスチャンネルが成長していったら何が起きるかということについて研究をしていました。The main professor was doing her dissertation and she had a theory. 彼女はある仮説を持っていて、The theory was that if a channel approaches the channeling development in a way in which they work on their own inner growth and their own release of wounds and work on the ego, that an amazing thing can happen with channeling. 彼女はこう思っていたんですね。チャネラーがそのチャネリング能力を開発する過程で内なる成長にもフォーカスし、またエゴを見つめながら傷を解放すれば、それはチャネリングにも大きく影響すると。Her theory was that with that kind of work, when the channel cleans themselves, that when they start the channeling process, an integration process begins between the entity and the channel. つまり、そのチャネラー自身が浄化をしながら能力を開発していったら、自分がチャネリングする存在とやがて統合されていくという説ですね。This integration process can lead to a type of spiritual awakening. この統合によって一種の霊的覚醒が起きます。And the connection with the entity thereby uplifts the consciousness of the channel. つまり、チャネリングする存在とつながることで、人間としてのチャネラー自身も成長していくと。It's really unfortunate. The professor passed away shortly after she began her dissertation. ただ、残念ながらその教授はこの説を唱えてしばらくして亡くなってしまいました。So she never really got to see the end result of channeling development. このため、自分の持っていた最終結果を見ることができなかったんです。However, those of us who started in the 80s and now more than 30 years later, if we've still kept up that real intense commitment to our own growth and our own authenticity, that I do think her theory was correct. ただ、その時育っていた80年代のチャネラーたちは、本当に自分の成長にコミットして正直にやっていけば自分も成長するっていうのが証明されつつあると思います。This is why I teach channeling the way I do. だからこそ私は今のような形でチャネリングを教えています。